Proektin yapılmasını dokuzuncu uşak başçasında baktılar erindeki kuvetlär buluşmakta Moldova parlamentin üüretim, aaraştırmak hem sport işlerindä herzamankı komissiyasının temsilcilerinnän. Onun başı Liliana Nikolaescu-Anafrey nışannadı, ani onnara pek önemliydi görmää eri, neredä Evropadakı küü proekti yaşamaya giriştirilecek. Для нас было важно вместе с моими коллегами с парламента познакомиться. Bizä pek önemliydi kolegalarlan parlamenttän tanışmaa primariyanın temsilcilerinnän, görmää objekti, neredä yapılacek düzmäk işleri. Biz sevinecez, eer bu proekt yapılarsa ölä, nicä bunu gördü hükümet hem primariya. Если этот проект продвинется так, как предвидело и правительство, и примария. Kendi sırasında primar Sergey Anastasov gösterdi umudu, ani proekt yaslan düzülmesindä bu yıl yapılacek. Очень надеемся на внедрение этого проекта уже в этом году. Umutlanêrız, bu proekt giriştirilecek bu yıl, ki uşak başçası işlesin ileri dooru. Dokuzuncu uşak başçası en büük Gagauziyada, en çok uşak gezer burayı. По площади нет. 9 milion leyä proekt, bu bir büük yardım yaslaya, neredä 40 yılın içindä binaların düzülmesini geçirmedilär, annattı bu kurumun başı Anna Kraytor. Pek sevineriz, ani bizä geldi bu proekt. Bu proektä görä biz uşak başçasında duvarları penoplastlan yapıştıraceklar, olsun deyni sıcak uşak başçasında. Bundan kaarä örtüleri bizä düzeceklär, iki örtü olacek, büünkü zamanda neetlerinä, istediklerinä görä. Hem dä bizdä batareyaları diiştireceklär, olacek современный batareyalar, eskilär zor ısıdêrlar, çok su alêrlar. Onun için biz bu proekti pek beklärdik. Masalcık uşak başçasında kaldı iki blok, neredä yok çadır gibi örtü. Her yıl primariyanın yardımınnan burada örtüleri düzerlär, ama bakmayarak buna, yaamurlar açan yaayêrlar, su akêr beton plitalardan grupalara. Altı grupada var zamandaş ısıtmak sisteması, kalannarda eski batareyalar. Bunun için sıcaa arttırmak proekti verecek kolaylık diil sade sıcaa, ama paralara da ekonomiya yapmaa, söleer Anna Kraytor. Onu lääzım diiştirmää mutlaka. Eni kotel verecek bizä kolaylık, ani ne zaman olacek taa suuk, yakmaa taa pekçä, ne zaman sıcak, süündürmää onu. Deyecez, cumartesi, pazar yakmamaa o kadar, verecek bizä ekonomiya para tarafından da. Sıcaklıı da biz kendimiz onu kontrollayacez, ne zaman lääzım koymaa, neredä taa çok, neredä taa az. Isıtmak materialların duvarların sarması diiştirecek dışından binaları da, söleer yaslan başı. Evropadakı küü milli proektin yapılmak vakıdında yaslan uzmannarı dinnenmää gideceklär, haberledi Anna Kraytor. Evropadakı küü programası giriştirilecek Gagauziyanın 19 yaşayan punktunda. Proektlerin yapılmasına avtonomiyada verilecek 71 milion ley. Ama bütün devlettä yakın 500 küü katılêr bu programaya. Da proektlerin yapılmasına erindeki hem regional ilerlemäk milli fondundan 670 milion ley verildi.